ruk fai bisi ter fil neichiba bisi pungmani salno riksawi khatong khajani bisingti kaisa naithok nukthok panda songchajaka tini khumtya kamyo pandao narwayangki fai manjak phaikya tiprasa hamkrai mantri Vikas Debbarma bonokaribo o salo manjakha 12 takar julani MLA Biswajit Koloi te Belbare RD Block ni Vice Chairman Roken Debbarma no khobui tuidulnai mothani adong Shukromoni Debbarma te juda adong rok manjak laimani nuksakha pandao Jumlah channel ka boleh ang sasabat. 25 বছর yakpi dika jara mo para khainani sekang jara tini sengjara mutu khuna ke borno borok mo para khaitini borni obodam tongo borok tini semuanya kai thangka borok mo paipula hambai baksa saimiana ang norok bayang 12 বছর tonglaka mon photo saijamandra baksa okra rokai saimai 12 বছর tonglaka ang norok bay khuntai rogo ang bazaro khaipayo age mon photo rogo ani charai khna yang mon photo pori lugut lang thang jaga 12 বছর tonglaka gai যখন जों 2005 apro para musuk nai to mungya जों nok khaipro mon phono nok khaipro tui groi current groi tui khoglai yang o buni nok rogo ma thangnai jong tui rok groi current rok groi haipro tabo poriborton kha 25 বছর ni onek khumtaya kami mojangri no pharka jara phanai ro tino hoyto kori ingna khumtaya bahai motom parani bonong musuk mojangri pharka o kami salja khumtaya khumhaikai no baroi hairungwa sinijangnai bahai motom pinnai o khumtaya mo belai bumu khna toto ko boroi faljakha agyang skulo japonogoro porifuro yang timalayo apro jimino awang sobi tomu uf parang mung to belai khumtaya ba bazar bo kami bo apro jimino kami ke naithok sisi no muidum tabo bo naithok sisi no tarte naithok ka aun boge ang no puila am teni joto o kami ni joto jini khakaham kini lukurok na paiple hamba ya faro mohai para naithok ka toni manen boge joto para to sun joto no tomu haipeno para kaham hamyang nani para wo tongnai rokni je kami lukurok ni upore bahut depend khai karon जों saimano society samaj joto kami amjai hoitin chini samaj namjak जों kaisa society kaisa dofa kanabo chino amjai lukurokni behavior tongmung chamung ni upore depend khai o amjai ni bini status tamotong o amjai ni naithok na tam nai bono lukurokni wang somani bomahai কিন্তু जों amjai naithena saimani thang kaji जों siwo tiniao khumtaya bazar huntu khumtaya kami huntu tini sana thangke prai borongno siniwo saibumon tan bogi male no noroni lukuro joton kha kaham jotono जों samung kaham khaile जों joton saimon